Sa pasada kan mga bareta. Mas pusog pang programa sa pagdunar ng dugo, pigbungsod ni Alcalde Bongat. Para sa mas sentralisadong pagtaon ng serbisyo manungod sa pangangaipon ng dugo digdi sa syudad ni Naga, formal ng pigbungsod ni Alcalde John Bongat ang Executive Order No. 2015-006 na may obhetong pakusugon pang lalo ang programa kan pagdunar kan dugo sa laog kan syudad sa paagi kan pagbilog kang Naga City Blood Council, Barangay Blood Council as Naga Blood Center. Ang Naga Blood Center na iyuan masirbing opisina na ma-record kan gabos na komunikasyon asin transaksyon manungod sa mga blood programs sa laog kan syudad na pamamayuhan ni Grace Guevara na iyuman and Medical Technologies 2 kang City Health Office sa irarong kang superbisyon ni City Health Officer Butch Borja. Si Alcalde Bongat man masirbing chairman kan Naga City Blood Council kung saan si Borja man ang masirbing co-chairman. Ano ta kaya nailinta na hanggang ngunyan pala mayo pang Naga City Blood Council. Iyan kaya pigsusugo yan kang ordinance. Garo medyo na nalingatan garo. So kay po na maging inclusive ang decision making. Bako lang sarong konsyal o sarong miyembro lang kang syudad, mas maray na kabarali ang gabos sa stakeholders, especially kung paano ta mapapatama ang paggastos kang budget para po sa Naga City Blood Program na pigsusugo kang Department of Health, siring man kang DILG. So, iyo po ni ang garo simbag dyan para mas maging responsive ang sa tuya pong Naga City Blood Program. Magkaigwaning council na kabarali ang stakeholders from the public and from the private sectors. Ikadua, mas maray na bakong saro lang nag-iisip, mas maray na gulpi na igwang interes sa programang ini kabali sa decision making. So aside from the budget, itong mga programa, ano po, araw ka mga private programs kang mga kang media, ano po, na mangyayari sa February 14. Siring man itong pag-inganyar, bako lang po sa mga barangay, kundi pati man sa mga private institutions and even from the academe. Itong mga student councils from the colleges and universities ligdi sa tuyang syudad. Tapos itong pag-strengthen kang blood program sa barangay with the creation of the counterpart sa syudad na Naga City Blood Council, igwa man kita ang pig-organized na Barangay Blood Council. Pero kayan, irrespective of who is the mayor, who is the vice mayor or the councilor, pigi-institutionalize na sa paagi kang pag-establisher ngunyan kang Naga City or Naga Blood Center. That shall serve as a central coordinating body pag-abot sa referral and networking system para matabangan sa mga pangaipo sa dugo ang mga reyaon sa barangay. Ang Naga City Blood Program may budget na maabot sa kantidad na 700,000 pesos na mapapaduman sa representation, general services, donations, travel, training, office supplies, advertising, as iba pang expenses. Kan suudma nagtiripon sa People's Hall ang mga miyembros kan Barangay Blood Council para sa primerong General Assembly kaini as in oath-taking ceremony. Sa okasyon na ini, liwat ipinahayag ni Alcalde Bongat ang importansya kan padagos na pagsasagibo kan lokal na gobyerno nin mga programa para masusteneran ang mga programa sa salud kung sain kaiba ang blood program kan syudad. Hindi po ang tulong pig-establisher sa paagi po kang Naga City, hindi pong Executive Order 2015-006. So, malinaw po kung dati, garo sa nung tao lang, ngunyan, council na. Ang pagdidesisyon, manungod po sa budget, 700,000. And it may increase in the succeeding years. Ano po? So, ang Naga City Blood Council, yun po ang plano, maisip ng mga polisiya kung paano po mas papakaray pa ang satuyang programang blood donation and assistance. Dito po sa 27 barangay, asin po sa tuyang syudad. Para sa Naga Ngunya News, John Breeze. Mas gibuhong mahamis ang selebrasyon kan sa indong Valentine's Day, aprobitsaran ang Feria Floral sa Plaza Rizal.
Tuyong bulan kan Pebrero sa tuyang pagsilibrar an bulan kan pagkamuot o bulan kan mga puso na kung sain kita gabos nagkakasiribot maghanap ng pangregalo sa mga taong espesyal sa satuya. Kaya ngunya na taon, ngunya na aldaw kan Huwebes Pecha 12 bulan kan Pebrero 2015 sa rong aktibidad ginigibol din sa Plaza Rizal na madurar ning tulong aldaw iyo ini ang Feria Floral 2015 na kung sain ang chairman iyo si Miss Farah Bongat sa tabang man kang gobyerno lokal kan Naga sa pamamayo ni Mayor John Bongat. Na kung sain sa tulong aldaw kan Feria Floral 2015 digdi maiiling gabos na panregalo na bagay ngunyan na Valentine's Day. Didingani sa gigibuhon na Feria Floral, manlain-lain na panregalo ang pwede niya itong mabakal sa mabang presyo. Ngayon araw kayo ng mga staff toys na sa kuyang naiiling, yan po, saro po sa pwedeng irigalo sa mga taong espesyal sa satuya. At gura naman po ang sarong staff toy. Depende sir sa klase. Ini pong araw ka ni sir, 150 lang yan sir. 150 to 200, ini mga Dracula, 200, 250. Depende po sa klase ka Dracula o kasardit kang mga staff toys. Ining araw sa ni sir, mga Dracula na ni, 450 lang ni sir. 450 lang araw na kadakula. Okay. So ngayon po sa tuwing nailing, barato lang ang mga staff toys. Pero digdi man sa value, may mga bura kitang nailing as in mga pre-arranged flowers. Ate, pwede po maghapot gura. Ano man po ang mga araw kayo ni? 25 each po. 25. Ayan. So sa gabos na naghahanap ng pangregalo sa mga taong pinapadangat nindo, madyan na kamo digdi sa Plaza Rizal para sa Feria Floral 2015. Asin ang dapat man abangan ang mga performers o acoustic band na kaibahan taburubanggi hanggang Sabado digdi sa Plaza Rizal. Iyo ini ang pinakamagayon na lugar na kung saan pwede kita magselebrar kan Valentine's Day kaibaan mga satuyang pinapadangat sa buhay. Para sa Naga Ngunya News, Jeff Achas. Estado kan pasiorden sa syudad, tema kan nakaaging sesyon kan sangguniang paglungsod. OIC Police Director Roldan nag-atubang. Huminampang sa sanggunian ka nakaaging Martes sa indang session regular si Superintendent Elcido Roldan Naga City Police Office para magtaonin report manungod sa mga insidente nin krimen digdi sa syudad, partikularmente ang manunungod sa mga criminal using motorcycles or riding in tandem na padagos-dagos an paglangkaw. Sigun sa indang record, igwanang 15 na insidente nin riding in tandem ang naisurat kan sa indang opisina sa mga bulan kan Enero asin Pebrero, kumpara ka nakaaging taon na may 44 na insidente. Sigun pa kay Roldan, ang insidente nin horoldapan gamit ang mga motor nangyayari pagbanggi asin nagaabot nin hanggang alas 12 nin matanga. Ako naniniwala din talaga ako na ang mga prospect targets itong mga illegal drugs personalities, itong mga estudyante. Sa pagpapadagos kan sesyon, nagkaigwaman nin oportunidad ang mga estudyante na magpartisipar para sa Sanggunian Panlungsod Student Participation Program o SPSPP na magtao kan sa indang suhestyon o reaksyon manunungod digdi. Sanggunian Panlungsod Students Participation Program SPSPP to express their sentiments and opinions during the Sanggunian Panlungsod's regular session. And in a sufficient legal basis, in the Declaration of Principles and State Policies, Article 2, Section 13 of the 1987 Philippine Constitution, it clearly stated that the state recognizes the vital role of the youth in nation building and shall promote and protect their physical, moral, spiritual, intellectual, and social well-being. It shall inculcate in the youth patriotism and nationalism and encourage their involvement in public and civic affairs. And this program today of the Sanggunian Panlungsod is a good manifestation of this constitutional provision. Thus, the Association of Political Science Thank you very much, Starsky, for reminding us all these things. But what is your question? This is our new lecture. What makes us, we truly appreciate the efforts of our legal authorities. We really appreciate the efforts that our legal authorities has been doing to prevent the riding and tandem incidents and the crime incidents in the city from happening. But our group, just like of the majority, if not all of the constituents of the city, is not yet contented with the measures and the execution of the
Naging mainit ang diskusyon manunungod sa police visibility na iyuman ang saro sa mga suhestyon kan estudyante na sigun kay Roldan igwanang 355 pulis na nagpapatrolya sa laog kan syudad. Ipinaisi niya na may 43 personahe pa ang sa indang idinagdag para sa mas pang pagpapusog sa seguridad sa Naga, asin may mga operasyon sindang ginigibo para mapundo ang kriminalidad sa laog kan syudad. Kalimitan na ginagawa nilang activity doon sa kulang ang tao na suspected nila talagang may makukuha silang biktima. Kaya nga in-intensify ko yung police visibility, intelligence monitoring, and then yung close coordination with the barangays with regards to their deployment of barangay tanuts or barangay police in their respective barangays. Para sa Naga Ngunya News, John Breeze. Kasalang bayan kan Pag-ibig Fund, naging matrayumpo. Kinasal na 64 anyos na lolo asin 74 anyos na lola, naging sentro ning atensyon. Ngunyan na aldaw kan Huwebes Pecha 12 bulan kan Pebrero 2015, ginigibo ang sarong libreng mass wedding digdi sa Plaza 15 Martires na pig-organisar kan Pag-ibig Home Mutual Development Fund katuwang ang gobyerno lokal kan Naga sa pamamayo ni Mayor Jan Bongat na kung sain ngunyan na taon igwa kitang 57 padis na ikinakasal ngunyan na aldaw digdi sa Plaza 15 Martires. Pagasundan ini pagkatapos kang kasal digdi sa Plaza 15 Martires, pagasundan in libre man na wedding reception sa sarong bistadong hotel digdi sa laog kan syudad. Maugma ining kasalan ngunya na aldaw nagbisita si Vice Alcalde Isko Moreno kang lungsod kang Maynila asin yaon man sa selebrasyon si Mayor Alfredo Ortega Jr. na hali pa sa munisipyo kan Victoria Oriental, Mindoro. Asin digdi ang pinakagurang na padis sa kinakasal ngunya na aldaw iyo si Mr. Francisco Del Castillo asin si Miss Lydia Periña na parehas taga Barangay Panikwason. Asin kasabag ungani, pinailing sa Tuyagabos na pigpakis pasinda ni Mayor Jan Bongat. Para sa Naga Ngunya News, Jeff Achas. Sa pagpadagos kan tradisyon, Kongresista Leni Robredo liwat na naon ni mga rosas sa mga empleyada kan City Hall. Lambang aldaw nin mga puso, naging tradisyon na manaonin burak sa mga empleyada sa City Hall si dating alkalde Jesse Robredo, kaninin nabubuhay pa. Alagad maski panganin na maaram na sa kinaban ang dating alkalde, ang tradisyon na ini dai na putol asin ipinadagos kan sa iyang agom na si Kongresista Leni Robredo. Asin liwat kan sa udma, nag-ikot si Congresswoman Leni Robredo sa mga opisina sa City Hall asin na naonin rosas sa mga babaeng empleyado. Kaibahan si Alcalde Jan Bongat, Konsehal Gabi Bordado asin Konsehal Rayan Rentoy na nagdara nin labi-labing kaugmahan sa mga empleyada kan syudad. Pagpaabot lang po ning Happy Valentine's Day sa Gabos. Iniyo pong pag-ikot ko ngunyan si pagpadagos lang kang tradisyon na pinunan ni agum ko. Pantulong taon ko na ini. Nagpuna ko 2013, 2014, 2015 na ngunyan. Pantulong taon. Si Huri man pong pag-ikot ni agum ko 2012. Apuon kang siya nag-mayor sa Naga. Sige na siya. Nagiramduman ko nga ni itong 3 years na day siya mayor. Itong 1999 hanggang 2001. Bako siya katong mayor. In fact, si 99 niya kami sa US na nagkaklase siya. Nagpadaramang girare siya mga burak para sa Gabos. Para di ilang maputol. Kaya ngunyan, iyo masiginigibo ko. Sinisiguro kung day mapuputol si mga tradisyon na pinunan niya. Para sa Naga Ngunya News, Jeff Achas. Preparasyon kan mga atletang taga-Naga, sentro kan 20 Dias na concentration training. Para sa kahandaan kan mga atletang Nagueño sa paabuton na palarong Bicol 2015, sa maabot na petsa 15 hasta 21 nin Marso, pinagigibo kan gobyerno lokal, kan Naga, asin kan Departamento kan Edukasyon, ang live-in concentration training para sa mga estudyanteng atleta kan Naga. Ang live-in concentration nagpuon kan 8 kaining bulan na mapadagos hasta 28 sa manilain na lugar sa syudad arog kang JMR Coliseum, Metro Naga Sports Complex, Naga Central School 1, asin iba pa, sigon kay Mr. Francisco Leo Damasig. Well, this is now the phase 2 of the training, training of Naga City athlete in preparation for the palarong
Bicol this coming March 15 to 21. 15 to 21 hosted by the Division of Camarines Sur. So, phase 2, meaning to say, it is now on the live-in concentration training. So, doon na sila nakatira. Nag-live-in na sila sa GMR Coliseum. So, nag-start kami last Feb 8. So, it will last about 20 days. Ang mga estudyante, sigun pa kay Damasig, nakasisiguradong harayo sa anuman na peligro sa saindang live-in training, inininhuli sa mga safety rules na pinaghase kan training committee. Sindaman may koordinasyon sa Naga City Police Office as in Public Safety Office. Para sa Naga Ngunyan News, Jeff Achas.